Bonjour เนื่องจากว่านะคะมีหลายคนขอกันเข้ามาว่าอยากให้เราทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับการหางานการสมัครงานการสัมภาษณ์งานนะคะในประเทศฝรั่งเศสนะคะวันนี้นะคะคริสตินจะมาอธิบายให้ฟังว่าการหางานในประเทศฝรั่งเศสทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ En France, quand vous recherchez un emploi, il faut envoyer un CV et une lettre de motivation. Vous pouvez répondre à une annonce ou envoyer une candidature spontanée. Sur l'annonce, le poste sera noté avec le nom de l'entreprise et la description du poste. Le poste sera en contrat déterminé, on dit CDD. Le nombre de mois sera noté en suivant. Par exemple, il sera noté CDD de 3 mois. Ou alors le poste sera en contrat à durée indéterminée, on dit CDI. Le poste sera à temps plein, soit 35 heures par semaine. Ou le poste sera à temps partiel. Donc par exemple, sur l'annonce, il sera noté temps partiel à 20 heures par semaine. En France, il faut savoir que l'employeur ne peut pas vous faire travailler plus de 48 heures par semaine, ni plus de 10 heures par jour. Mais en général, si vous êtes à 35 heures par semaine, vous travaillerez 7 heures par jour. Sachez que votre employeur peut vous dire que vous allez travailler 39 heures par semaine. Cela veut dire que votre salaire sera l'équivalent de 35 heures par semaine et que vous allez récupérer 4 heures de RTT. RTT veut dire réduction du temps de travail. Donc, si vous travaillez 4 semaines, vous allez pouvoir récupérer 16 heures de RTT, soit 2 jours de congé, soit 2 jours de RTT. Et il vous restera 2 heures de RTT à récupérer plus tard dans l'année. ค่ะก็ที่คริสตินได้พูดไปเมื่อกี้นะคะก็คือในประกาศหางานนะคะเขาก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับชื่อบริษัทแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับงานที่เราจะต้องทำนะคะแล้วก็ที่ฝรั่งเศสนะคะเขาก็จะมีสัญญาว่าจ้าง2แบบแรกก็คือเป็นแบบ CDD นะคะ CDD ก็คือสัญญาว่าจ้างที่เป็นกำหนดระยะเวลาแน่นอนอย่างเช่น CDD 3 mois ก็คือเป็นสัญญาว่าจ้างในช่วง3เดือนนี้เท่านั้นนะคะแต่ถ้าเกิดอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น CDI ก็คือเป็นสัญญาว่าจ้างที่เป็นแบบถาวรแบบสัญญาว่าจ้างตลอดไปตลอดชีพแบบนี้ค่ะซึ่งอันนี้เขาก็จะมีระบุในตรงประกาศหางานด้วยว่างานนี้เป็นงานสำหรับเป็นสัญญาว่าจ้างแบบไหนนะคะค่ะแล้วก็ตามกฎหมายฝรั่งเศสโดยทั่วไปนะคะก็คือเราจะทำงานสัปดาห์ละ35ชั่วโมงก็คือตกวันละ7ชั่วโมงนะคะแต่ว่ามันก็แล้วแต่งานบางบริษัทก็อาจจะมีระบุไว้ว่าทำงาน20ชั่วโมงต่อสัปดาห์อะไรแบบนี้แล้วแต่นะคะแต่ว่าโดยทั่วไปก็คือ35ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะตามกฎหมายก็คือเราจะไม่สามารถทำงานได้เกิน48ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะไม่เกินนี้แล้วก็ห้ามทำงานเกิน10ชั่วโมงต่อ1วันนะคะอันนี้เป็นกฎหมายคือหมายถึงว่าเราจะทำงานเวลา12ชั่วโมง4วันก็จะครบ48ชั่วโมงใช่ไหมแบบนี้ไม่ได้นะคะคือทำได้วันหนึ่งไม่เกิน10ชั่วโมงแล้วก็สัปดาห์หนึ่งเนี่ยไม่เกิน48ชั่วโมงคือแม็กซิมัมตามกฎหมายค่ะแล้วก็บางบริษัทนะคะอาจจะขอให้เราทำงานสัปดาห์ละ39ชั่วโมงนะคะ39ชั่วโมงต่อสัปดาห์ซึ่งอันนี้ก็คือเราจะได้รับเงินเดือนเท่ากับทำงาน35ชั่วโมงต่อสัปดาห์แต่ชั่วโมงที่เกินมา4ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยเขาจะเอาไปรวมเก็บสะสมไว้ให้เป็นวันหยุดของเรานะคะเรียกว่า RTT นะคะอันนี้ก็คือเราจะได้ RTT เนี่ยสัปดาห์ละ4ชั่วโมงนะคะอย่างเช่นถ้าเราทำงาน4สัปดาห์ใช่ไหมคะเราก็จะมี RTT ทั้งหมด16ชั่วโมง16ชั่วโมงก็คือเท่ากับ2วันทำงานเพราะว่าทำงานวันละ7ชั่วโมงตามกฎหมาย2วันทำงานก็คือ14ชั่วโมงแล้วก็เหลืออีก2ชั่วโมงคือเราก็จะได้วันหยุดเพิ่มนะคะ2วันต่อเดือนนั่นเองเพราะว่าเราสะสมเวลาทำงานแต่ละสัปดาห์มาแล้วก็ที่เหลืออีก2ชั่วโมงต่อเดือนเนี่ยเขาก็จะเก็บสะสมให้เป็นวันหยุดตลอดทั้งปีอะค่ะเหมือนเป็นวันลาหยุดพักร้อนเพิ่มไปอย่างนี้นะคะแล้วเราก็จะได้เงินเดือนเท่ากับคนที่ทำ35ชั่วโมงต่อสัปดาห์แต่ว่าเรามีวันหยุดต่อเดือนเพิ่มขึ้นแล้วก็วันหยุดตลอดทั้งปีเพิ่มขึ้นจากการที่เราทำ39ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ En général, sur l'annonce, le salaire est noté en brut. Donc par exemple, 1600 euros brut. Il va vous rester moins 21%. On enlève 21% environ sur ces 1600 euros. Donc
1600 euros de 21%, donc on va enlever 336 euros. 1600 moins 336, il va vous rester à peu près 1264 euros net pour vous. Vous toucherez à la fin du mois 1264 euros net si vous n'êtes pas imposable. Si vous êtes imposable, les impôts seront prélevés directement sur votre salaire à la fin du mois. Il faudra vous rapprocher du centre des impôts de votre ville pour savoir le montant de votre impôt. ค่ะพูดถึงเรื่องเงินเดือนนะคะในประกาศนะคะประกาศหางานเขาจะมีใส่เงินเดือนไว้ก็คือส่วนใหญ่ที่เขาใส่ไว้นั่นน่ะก็คือเป็นเงินเดือนโดยที่ยังไม่ได้หักภาษีออกนะคะที่คริสตินยกตัวอย่างเมื่อกี้นะคะก็บอกว่าอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเงินเดือน 1,600 ยูโรนะคะก็คือเขาจะมีชาร์จออกไปทั้งหมด 21% โดยประมาณนะคะจากเงินเดือนในตามประกาศหางานนะคะเพื่อที่จะเป็นพวกแบบประกันสังคมเป็นแบบเงินที่เขาจะให้เราหลังจากที่เราเกษียณอย่างเช่นยกตัวอย่างก็คือถ้าเงินเดือน 1,600 ยูโรในประกาศใช่ไหมคะลบ 21% ก็คือลบไป336 ยูโรนะคะก็จะเหลือเงินเดือนเน็ตๆที่เราจะได้เนี่ย 1,264 ยูโรค่ะเราก็อาจจะต้องจ่ายภาษีเพิ่มอีกนะคะอันนี้เขาจะพิจารณาเป็นรายบุคคลก็คือคนนี้แต่งงานหรือยังเงินรวมของครอบครัวเราเนี่ยได้เท่าไหร่เรามีลูกกี่คนอย่างเช่นถ้าครอบครัวนี้มีรายได้น้อยรายได้ต่ำแล้วก็มีลูกหลายคนก็อาจจะไม่ต้องจ่ายภาษีตรงนี้เพิ่มแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคนโสดก็อาจจะต้องจ่ายเพิ่มอันนี้ก็คือเราจะต้องติดต่อไปที่แผนกภาษีของแต่ละเมืองค่ะเพื่อถามเขาให้เขาเช็คให้ดูว่าเราจะต้องจ่ายภาษีเพิ่มไหมเป็นจำนวนเท่าไหร่ค่ะ Revenons à l'annonce. Si l'annonce vous intéresse, il faudra envoyer votre CV et votre lettre de motivation par mail ou les déposer sur le site de recherche d'emploi ou directement sur le site de l'entreprise. Si vous connaissez l'entreprise qui recrute, au bout de 15 jours, vous pouvez chercher le numéro de téléphone de l'entreprise afin de les relancer. Savoir s'ils ont bien reçu votre CV, savoir quand vous obtiendrez une réponse. Comment envoyer votre candidature spontanée? Sur un fichier Excel, vous listez toutes les entreprises qui vous intéressent avec email et numéro de téléphone. Vous avez deux solutions. La première solution, par téléphone, vous appelez l'entreprise pour savoir s'ils recherchent une personne de votre qualification. Sinon, il faut appeler la suivante. Si l'entreprise recherche quelqu'un, il faut demander le mail et le nom de la personne à qui vous allez envoyer votre CV et votre lettre de motivation. Deuxième solution, vous faites une recherche sur Internet pour trouver l'email de l'entreprise et vous envoyez votre candidature. Au bout de 15 jours, vous contactez l'entreprise par téléphone pour savoir si votre candidature les intéresse. Il faut savoir que vous obtiendrez un oui tous les 150 appels. C'est très dur d'obtenir un emploi. Sur votre CV, vous devez faire apparaître votre prénom, votre nom, votre adresse, votre numéro de téléphone, votre email, une rubrique expérience, c'est-à-dire tous les postes que vous avez occupés jusqu'à présent, une rubrique formation, ce sont tous vos diplômes, quelle langue vous parlez, vos loisirs et une rubrique compétences en fonction du poste que vous recherchez. Par rapport à la lettre de motivation, dans la lettre de motivation, elle doit faire une page maximum. Les employeurs veulent connaître ce qui vous motive dans le poste, pourquoi vous voulez travailler chez eux, et la lettre sert à vérifier si vous faites des fautes d'orthographe. Bonjour madame, j'ai envoyé ma candidature par email il y a 15 jours pour le poste de professeur de français. Je voulais savoir si vous l'aviez bien reçu. Bonjour madame, je ne gère pas les candidatures. D'accord, vous pouvez me dire qui gère le recrutement pour ce poste? C'est madame Dupont. Je vous remercie. Serait-il possible de parler à madame Dupont? Elle n'est pas disponible. Vous pouvez me dire quand je pourrai la rappeler? Demain à partir de 10 heures. Je vous remercie. Je la rappellerai demain. Au revoir madame. Au revoir. Bonjour madame, je souhaiterais contacter madame Dupont.
Bonjour madame, c'est à quel sujet? Je lui ai envoyé une candidature il y a 15 jours. Je voulais savoir si elle avait bien reçu. D'accord, je transfère votre appel. Bonjour Madame Dupont, je suis Christine Arteil. Je vous ai envoyé ma candidature pour le poste de professeur de français par email. Je voulais savoir si vous l'avez bien reçue et si ma candidature vous intéressait. Oui, je l'ai bien reçu, mais je n'ai pas encore eu le temps de faire ma sélection pour les entretiens d'embauche. Sachez que je suis très intéressée par le poste que vous proposez. Quand pensez-vous me donner une réponse ? Je pense d'ici une semaine. Je vous remercie, madame. J'attends donc votre appel. Bonne journée. Au revoir, madame. Au revoir, madame. Le fait de relancer montre à l'employeur que vous êtes fortement intéressé par le poste. La personne vous a dit qu'elle vous rappelait dans une semaine. Attendez 15 jours avant de l'appeler à nouveau si vous n'avez pas de nouvelles. La recherche d'emploi est très longue en France. Il ne faut pas vous décourager. Vous devez savoir parler couramment le français et écrire sans faute. Quand vous recherchez un emploi, je vous conseille de créer un fichier Excel afin de noter les informations nécessaires à la relance. Donc dessus, vous pouvez mettre une colonne avec le nom de l'entreprise, le nom du contact, mail, numéro de téléphone, date de l'envoi de la candidature et date de la relance. Comme ça, vous n'oubliez rien. J'espère que cette vidéo vous servira pour votre recherche d'emploi. N'hésitez pas à nous poser des questions. แล้วถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะคะ À bientôt!